Azul. Ansuf yis-wen, u ansuf yis-kent ɣer la revue de presse akini n wass-agi n 6 cutamber 2020, anda nxeyr-awen-id tlata yiɣmisen i tettwalim akka dakini, Compétition, Le Buteur akked Planète Sport. Meɛna uqbel ad nebdut leqdic-akini, ad d-nini kan, neɣ ad npresizi i kra n wid, llan kra i ɣ-yettlummun, qqaren-aɣ-id ayen i d-tawiḍ, aɣmis-ina neɣ aɣmis-ina, llan wid yettcakaten di lexbarat i d-ttawin. Nekni ad sen-nini kan tagi c'est une revue de presse, neqbel neɣ ur neqbil ara d acu i d-wwin, ṣṣeḥḥan neɣ ur ṣṣeḥḥan ara, wigi d iɣmisen, d wikini i d iɣmisen n waddal di tmurt n Lezzayer, i yettabaɛen leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, u yettabaɛen diɣen addal anda yebɣu yella, ladɣa ayen icudden ɣer ddabex uḍar. Nekni, la revue de presse, neqqar-d d acu i d-wwin. D aya, la revue de presse, elle existe di zzman aqdim. Ar tura, i la presse, yettili-d wayagi n la revue de presse, tiswiɛin zik ttawin-tt-id di ṛṛadyu, umbeɛd ttawin-tt-id di tilivizyu, anda yiwen aneɣmas ad d-iprezenti d acu i d-ffɣen, d acu i d-yeddan deg journal, bac les titres surtout, umbeɛd win yebɣan ad yerzu, ad iẓer kter n waya, ad d-yaɣ aɣmis-nni. Alors, nekni d waki d leqdic uneɣmas, ad d-yawi l'essentiel, umbeɛd kunwi ma iɛǧeb-awen neɣ ur wen-iɛǧib ara, ma iɛǧeb-aɣ neɣ ur iɛǧib ara, ayakini yeffeɣ afus-nneɣ. Ad nuɣal ihi ɣer la revue de presse n wass-akini. Akka wen-id-nniɣ, newwi-d Compétition, Le Buteur akked Planète Sport. Planète Sport i tikkelt tamezwarut i d-newwi, i t-id-newwi, donc ad d-nehder kra fell-as. Lmezwir, Le Buteur. Le Buteur d acu i d-yewwi? Le Buteur yewwi-d i twerqet-is tamezwarut, neɣ i la une-is, yewwi-d ɣef Koulibaly i yettmennin, i yettargun ad d-yuɣal ɣer la JSK. Akken d-yewwi diɣenni ɣef wawal i d-yewwi Ayt Ɛebdeslam, anda d-yenna ilaq ad nreysi le stage i d-yettilin deg Uqbu. Dakini, yewwi-d di tewriqin n daxel, la JSK attend la confirmation de sa participation à la CAF, mazal ur d-iban ara ma yella ad d-ikki neɣ xaṭi di la CAF. Karouf yenna-d, nekni, nleɛb la CAF d lḥeqq-nneɣ ad t-id-nawi. La JSK doit renouveler le permis de travail de Rodolphe, waki tewwi-t-id diɣenni Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, ay axaṭer mazal ur d-ɛawden ara le contrat-ines. Dakini tettwalim-d Ayt Ɛebdeslam, neɣ Ɛebdeslam, mačči Ayt Ɛebdeslam, d amyurar iwumi qqaren Ayt Ɛebdeslam, ma d Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, ma dakini d Ɛebdeslam. Donc, le directeur sportif, anda d-yenna, on tâchera de réussir le stage deg Uqbu. Dakini la résiliation des contrats des libérés pose problème, wakini d ayen icudden ar terbaɛt n Nnad Lmilaḥa n Ḥusin Day. Aṭas umi iserreḥ imyurar-ines, donc c'est un problème i sɛan, amek ara xedmen. Dagi yewwi-d diɣenni Le Buteur, yewwi-d ɣef Belcourt neɣ Belouizdad, Dumas, yenna-d, le titre-agi i newwi, i sen-tefka la FAF, i wwin, ɛla kulli ḥal, yenna-d ur yettekki deg-s ula d asleɣmay i d-yellan uqbel-is. U dakini, wwin-d diɣenni dima, wwin-d ɣef Sṭif, anda Ḥalfaya akked Ṣerrar ad yili bdan tuɣal-d lmaḥebba gar-asen, u tnad qeddcen akkenni ɣef Sṭif, ma yella amek ara ttɛiwnen bac ad taẓ ar zdat. Dakini dima di Sṭif, Le Buteur yewwi-d ɣef lɛeqd ajdid i iceyɛen i Kouki, asleɣmay n Tunes, di l'Entente de Sétif, nnan-d mazal, mazal ur t-yestenya, mazal ur t-id-yerra ara. Donc, d waki i d-yewwi Le Buteur, ass-agi, l'essentiel d'information i d-yefka, fkiɣ-awen-id les titres kan, c'est ça la revue de presse. On n'a pas le droit ad awen-id-nefk les articles, mais la revue de presse, voilà, win yebɣan ad d-yaɣ Le Buteur, ad yaf akkit leḥwayeǧ-akini. Ad d-iniɣ kan diɣenni, daki Tizi Uzzu, Le Buteur, il est distribué, ma slan-d imḍebbren n Le Buteur, ma slan-d i la revue de presse-akini, ilaq ad teẓrem belli la distribution Le Buteur, elle est très limitée di temdint n Tizi Uzzu, lweqt ideg aṭas i t-iṭalaben, sserbayen sin, rebɛa, sin, rebɛa, xemsa les exemplaires ar les kiosques, les kiosques xuṣṣen, donc ad fetḥen kan les kiosques, Le Buteur ur t-ttafeḍ ara, ad tafeḍ iɣmisen nniḍen, ma d nutni ur t-ttafeḍ ara. Ad nɛeddit tikkelt-akini, ad nɛeddit ɣer Compétition. Ad nwalit Compétition d acu i d-yewwi. Yewwi-d à la une belli Ben Ɛebdi, yiwen n umyurar i d-yeffeɣ yisem-is akkagi, qqaren-d belli imahat ad yestenyi i la JSK, akka i t-id-yewwi Compétition. Mačči d nekkni i t-id-yewwi, i t-id-yewwin, ilaq ad nemsefham. Donc, yettheggi, ɛla ḥsab akka i t-id-wwin, ad yestenyi deg winnat, di la JSK. Donc, nettraǧu la confirmation, ma ad d-tili neɣ xaṭi, di teswiɛt ar tayeḍ, ma yella tella-d une confirmation, ad wen-tt-id-nawi. Dakini, wwin diɣen repêchage d'un joueur libéré, llan kra les joueurs iwumi serrḥen, yezmer lḥal ad d-rren yiwen deg-sen, akka i t-id-yenna Compétition dakini. Ma d Docteur Ɛetmani, yenna-d belli nebda nettheggi i le protocole sanitaire uqbel ad nerzu ar Uqbu. Dakini, Compétition yewwi-d belli la JSK yezmer lḥal ad d-tawi un joueur étranger, meɛna akini ma wwin-t-id ilaq Juma obligé ad iruḥ. Dakini wwin-d di Compétition ɣef la CAF i d-icerḍen di trebbuyaɛ ara d-yekkin di la Ligue des Champions, la Coupe de la Confédération de football, ilaq ad ḍemnen sɛan idrimen. Dakini, Dumas yenna-d se qualifier à la Ligue des Champions, c'est bien, mais aller loin, c'est mieux. Franck Dumas yewzen lehdur-is, axaṭer yeẓra imi ara d-yaweḍ ar wurar, am imi ara uraren dinna, xas tuliḍ champion, yezmer lḥal ad d-tuɣaleḍ bredouille dès le premier match, yezmer tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, yezmer lḥal ad xeṣrent. Voilà, d wakini i d l'essentiel i d-yewwi le Compétition. Ad d-iniɣ kan, deg wayen yeɛnan les garanties i texdem, i teṭleb la CAF ɣer trebbuyaɛ ara d-yekkin, ilaq ad sɛunt idrimen bac ad qablent tilufa, ma ulac, axir ur d-ttekkint ara, u diɣen ilaq ad fkent la garantie belli sɛant ttawil bac ad urarent. Tis snat, ilaq la FAF ad tgaranti ula d nettat ayakini, c'est-à-dire ilaq ad teḍmen tirebbuyaɛ-akini belli zemrent ad qablent tilufa. Ma yella tura kra n trebbuyaɛ xuṣṣent idrimen, yezmer lḥal ula d la FAF ad tent-tbluki, ad s-tini ma kac ur tettɛeddayemt ara. Voilà, donc ilaq akka t-id-nnan, akka kul yiwen yeẓra lḥala-s, u diɣen ilaq ad yefk les garanties belli yezmer ad d-yekki di la Ligue des Champions neɣ di la Coupe de la Confédération africaine de football, ma ulac, ce n'est pas la peine ad iruḥ ad d-yekki di les compétitions-agi. Ad nfak s Planète Sport, Planète Sport i d-tettwalim akka dakini, yewwi-d surtout ɣef le préparateur physique de la JSK, ur yessawaḍen ara ad d-yuɣal ɣer tmurt n Lezzayer, axaṭer yeɣleq igenni, yeɣleq igenni. Voilà, u i l'entretien-akini, yenna-as, xuṣṣen-iyi, ixuṣṣ-iyi le club, xuṣṣen-iyi imyuraren, akk l'ambiance générale txuṣṣ-it. Dakini d Karoum, la nouvelle recrue kabyle, i d-yennan belli stage n Uqbu yettɛedday akken iwata, dans d'excellentes conditions. Akka i t-id-yewwi Planète Sport, i d-yewwin ɣef wayakini. Donc, nniɣ-awen, Rodolphe Duvernay, le préparateur physique, iḥar ad d-yuɣal, xuṣṣen-t les joueurs, icedha les joueurs, icedha l'ambiance, l'entraînement, icedha tarbaɛt n JSK. Akka i tt-id-yenna. Voilà, d tagi d la revue de presse i wen-id-heggaɣ ass-akini, ad tt-naméliorer ar zdat. Zgelli nebda niqal am l'ancien système n uxxam, umbeɛd ttawilat i nesɛa, le mobile-nneɣ i s-id-xeddmeɣ direct, yellaci, la batterie tellaci, umbeɛd neḥbes akkenni. Donc, d ayen i tt-id-nɛawed akkagi tura. Donc, d wakini i d l'essentiel, donc, i d-newwi deg yiɣmisen akken win d-axir ass-akini. Mkul ass ad ndécouvri un autre journal, u ad d-ntawi les journaux neɣ iɣmisen yettabaɛen s waṭas dakini, aṭas i d-yekkaten deg uǧurnan-a neɣ deg uǧurnan-a, mais la réalité, c'est que ttnuzen, ttnuzen, c'est la réalité, ttnuzen, akken nniɣ-awen, le buteur ur yettɣimi ara ar 9, ɣef 9, ma tɛeddaḍ ɣef 9, 9:30, ur tettafeḍ ara yiwen, un exemplaire, le buteur, ama tqelbeḍ s texlal, akken qqaren akkenni. D acu, la distribution-ines, elle est vraiment limitée, deux exemplaires, trois exemplaires, quatre exemplaires par kiosque, drus, drus, bien sûr. Donc, llan wid i d-yettekkaren zik bac ad ruḥen ad t-id-awin, gar-asen nekkini, bac ad yi-d-iṣaḥ, ilaq ad kkreɣ zik. D acu kan, tzemrem ad trattrapim, ad tṣebrem alamma d iḍ neɣ alamma d azekka, ad twalim le PDF, d acu, mačči le PDF n wass-a, le PDF n yiḍelli. Tzemrem kan ad twalim la une, le PDF la une, ma le développement, ilaq ad twalim, ad terjum 24 heures plus tard bac ad twalim. Donc, d tagi la revue de presse i wen-d-xeyreɣ ass-akini, di tṣebḥit-akini, wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.